Lasi amutpi abangke dak kachingki kachethan abangke lake ko-an angdengsi kechun ma, kele ma kelele ma, kechok ma kechokche ma pu laso aphansi puthot review meeting do nangji pu kedamtang apor kacheparai pon atengsi review meeting abang dolo. Laso review meeting kedo ta ahokpet ke nangphaphet nangchingki dei pulo theme jasemet pet laso angbong kachesong lapen kachingki kachethan mo la rat armung chepaklang pon, ilitum kasarlang asi karjulongsi puthot nangkepha ponchot lapen nangkehang ponchot pusi ilitum abang matha. Lasonthotsi kedamtang keklem kedam angdeng ko-an angdengsi kele ma, kechok ma kechokche ma, keklem ko-an angdengsi keklem ma, koso angdengsi kele ma, lahai kadokave aphuthak abang review do nangji pu ateng pensi pini laso review do ponlo. Lasi pini le kachingvai le labang jutkok pu lapu dak kalilang. Kachingvai pon abangke laso keklem kedam abang angdeng tin abang laso abangke review meeting abang do ponvoi nangji pusi state government ahin pen abangke dak lamthe nangpaklanglo lapen alanglitum laso alam si cheparai ponlo. Lasi amutpi abangke kai ke PGR lapen VGR abangke pacherap rapet lapu didi. Amutpi abangke PGR lapen VGR abangke kaprek. Apotsi laso alam klar abangsi pini state government pen Chief Minister kaningje pon abangke PGR abang along abangke konane jongsi stay order dokok, court pen order dokok lapen stay order akimi ta kaprek atum kat inut banghini atum kachevan atum dokoklo, lasi haladak jongsi dokok pulo tang sitame VGR abang hala abangke kaprek si otvetpo, la VGR abangke Uttar Borbil, VGR longni longthom longkan ma kedo ke hala abangke non ningve amat pini laso kachingvai meeting mainut songsi hala abangke klang ponphitpo, hala abangke VGR along abangke katharle asai abangke council pen abangke klem ponphitpo. Lapen adunthu abangke sonni abangke Volongkom Aji along rat atum aning kangsamse abangke non anta eviction klemdet ta lata klem abang klem pamemedet. Konane abangke kebeng kephan dokoksi, konane abangke halabangso keklem kedam abangke nane klemvi klemvong, mane klem pamemedet halaso abangsi theklong. Halaso rat atum ning kangsamse ning ipung alamthe ateng pensi nelitum ta lamthe chepaklanglo. Laso lamthe chepaklang along abangke sorkar pen mate non dak Chief Minister kaningje pon hala abangke irui angbong pen mate 7 days angbong Volongkom Aji along eviction keklem nanglang along don ko-ansi kedo ma, kopipi asonsi kedo ma, halaso abangke irui angbong clear nangpo pusi mate angton jokvan nangpo pu abangsi halaso abangke alanglitum abang lamrai abang dengponlo. Lapen Phelangpi PGR pen, PGR along abangke haladak abangke non hadak bank, education block, APDCL, irrigation pen chenglok office ko-an ma kedo abang laba, ladak pen do-an abang ladak pen angton terekpo, lapen ladak pen pon-etpo, lapen halat longle kejoi kedo-an abangke haladak fencing lapen thengpi arong ke abang chengponpo, lapen business mokha hadak trading license ke ave-etlo hadak angton ta cancel-etlo pusi labangke council pen paklangponlo tame non anta dukan kachinghaphe abangke hala abangke sorkar pen abang labangke angdeng abang dengponpo abangsi hala abangke Chief Minister klardak pen ningjeponlo. Hala hadak la kachingkir nangji mate kapangkirponji aphan abangke order lapen angdeng abang dengponpo abangsi halaso abangke sorkar pen alangtum abang paraiponlo. Lapen haladak non akimi komane scheme tangho, komane electricity mate current akimi a-connection ke-endun tangho pen chenglok lahai kadokave do-an abang hadak ke PGR along ke kopima government facilities kopima angton do-an hadak ke chap ta en longlelo, lapen long ta longlelo, lapen hadak ko-an ma departmental ko-an ma do hala abang angton ta hadak pajok-et nangpo. Lasi halaso along abangke non PGR along abangke kopima keklem un ason an abangke High Court along le order dokok pusi klemponpo. Lapen anpar, PGR pen anpar ko-an ma kedo abangke dak klempon-etpo, non bisar alam, ilitum non pini dak kacheparaipon abangke long koibak lo labangke Uttar Borbil VGR, lapen Hidi Bonglong VGR, lapen dothulang Borlangpher LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, lapen Langkaijan along, lapen Dudu Colony lapen Khan Bosti, Langtebuk, Kheroni Forest mate Soil Conservation alongle, Bokajan along, Jadav Rai Grant, Silonijan Market Area mate Silonijan Hithi, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhor Teron pu hadak Muslim abang inut abangphu longle kacherai bor-idet halaso abang klemponpo, lapen Lahorijan along Block 1 hadak klemponpo, lapen Eastern College, lapen dothulang Langsekjan VGR, Longsekjan VGR under Phuloni Circle. La longkoi, longko-ansi labangke PGR labang ta do-etlo, VGR abangke kaprek eviction klemvetpo, laso arni pen anpar departmental land along ko-an ma kedo abangke, halaso abangke alanglitum abang council pen eviction keklem process chengponphitpo. Lapen atumi dik hejong, Phelangpi along hadak la girls school alongle do, la girls school alongle abangke March 6 arni abangsi, tarik 6 arnisi eviction klemponji pusi Chief Minister abang ningjeponlo, laso resolution abang dengponlo. Lasi lahai kadokave do-an abangke labangke meeting minute song labangke ningve, lake nelitum kaningje pu alam kalilo, sorkar pen kaningje alamsi rat aning kangsamse atengsi nelitum ke dak alam paklanglo. Halaso along recho dolo, habe pinpo atum dolo, rong asar atum dolo, havar ingkoi ra throk along kaprek prek abangphu atum, rat aphan kapanong pen, rat ahin pen nangchetongdun nangkarjapdun chingki rapet chethan rapet atumsi dak la bang thomkep phlikep armungsi dak chingki chethanlo. Lasi halaso pen abang alam rai kedengpon abang lahai helo. Lasi laso along pen abangke alanglitum keklemponji angdeng lasi keklemponji pu abang paklanglo. Lasi halaso abang alangtum keklempon ma keklemponpe ma. Lapen jongsi klemkledet ning samsedet pule lake akeng ke padu pana koki. Ning samsedet lake padu ta chesong melo lapen chesong ta chesong nangpo. Halason thotsi pini kechak an ateng jongsi klem-etlo lapen klempet pule hala abangke me-o alamlo. Jongsi pini laso ateng jongsi klempetlo lapen klempon-et pulo tangte, lasi halaso aphan abangke alanglitum laso angbong klempo pusi pulo apot, jongsi klemlo pune mesenlo chorolo. Jongsi klemkledet pulo tangte labangke rat alongsi dolo, nelitum along ta dolo, lapen rat along ta dolo. Neli jongjong along ta dolo, Commander Sarsing Engleng ta dolo, along ta dolo, mane Angtong Engti along dolo, mane Edison Tokbi along dolo, mane Lipson Kro along dolo, lason thotsi rat ke Karbi pu atum abangke laso arpu abangke doreplo, charchakrep nangpo lapen arjaprep nangpo, isi angtong abang chepadorep nangpo. Lasi laso along abang jasemet pet keklem kedam ajak do abang pulo, review kedo pen meeting kedo kopi anak kenangsot kopilo kedo ke pu. Pini jong hele hele kaman pen che-ap chepathi chetheng chechok pirthe le jat klem puvoiphit pusitame lapu thakthak a-table along kangni pen ka-negotiate pen kapachokji aphansi ahokpet ke kachesonglo, angdeng kelelo. Halason thotsi pini sorkar atum kachingki keklem kedam kopi koson abangke halaso abangke, bang lamthe nangpaklanglo, halaso lamthe ateng pensi pini alanglitum keklem klemponbomlo lapen klemponpo pusi ning nangpathelo lapen lamthe chepaklang jongsi klemkle pulote rat alongsi lake ajakong do, rat kachesong jongsi ingthur te ingthurphitpo lapen jongsi keklem kedam jongsi angthek chepaklangpon hala abangke ning samponpo, amutpi halalo. Lasi pini jasemet pet ke Karbi Anglong atok ano rat kedo atum an tame ning kangsam kangsamse kechok kechokche kopima alam ke rat atum akar-i aning kehang alam anke anuttin ethe tame itum ningje rapetlo. Rat aning kehang ateng pen, rat akar-i ateng pen anuttin ethe anuttin ta lamthe chepado chichibireplo, pharponreplo. Halaso ahin pen abangke sorkar atum keklem kedam. Laso ateng pini kachingki kachethan along ta kanahok ke avelo, meponsenlo, lang pudam tang pulote tame keklemji ma keklemkle. Halaso along abanglo. Lasi amutpi ma halaso aphan abangsi cholangponpo, jongsi choklo te choklo, jongsi chokche pusitame lake rat atumsi lake anuttin chechinireplo, chesongpon, ya, kachesong abang pangdangponphitpo lapen chesongponphitpo, amutpi alam ke halalo. First tripartite talk along kep an kacheparai alamthe do, lasi la kep along pen angthek kopi pilo keklang ke? La kep kacheparaipon along abangke alanglitum dak la longle kejoi abang sai katiki. Sai katiki, longle kejoi along ko-an ma kedo, la longle kejoi along ko-an ma kedo, haladak abang fencing lapen, fencing aphan abangke, fencing kangkai aphan abangke, work order abangke alanglitum abangke pipon-etlo lapen ladak abangke keklem ong chengponpo lapen thengpi arong ke-e ta chengphitpo. Lapen haladak PGR along, office along ko-ansi kedo ma, office abangke hadak la angton abang la laso office mukha abangke along kaprek adimsi katerekpon abang klemlo. Non longthom an abang terek alo. Non longpho dolang, hala longpho abang ta non laso angbong abangsi, la non irui angbongsi laso abang ta katerek aphan klemlo, hadak bank do, non hadak irrigation office terek-etlo, education block terek-etlo, lapen kaprek kaprek ta dak longthom office terek-etlo, non katerek-et dolang, lasi dak PGR arlo abangke pavepondetpo pusi halaso abang chesikponlo, laso abang ta kedamtang kachingki ateng abangke ajak abangke keplengpon theklonglo. Girls school alongle departmental along laso abang alanglitum abang eviction notice pilo, labang klempo pusi pulo. Volongkomji along dak hadak abang keklem abang kachingvai atengsi klemponlo, hadak keklem nanglang dothulang, labang ta irui angbong abangke angton pa-clear-etpo. Halason thotsi long ko-ansi kedolang ma, konatsi keklem nanglang ma pu halason thotsi non hejong neli kapangdakpon la long ingkoi. Langkaijan, Dudu Colony pen chenglok, Borlangpher pen chenglok, ha Bokajan pen chenglok, Lahorijan pen chenglok, Silonijan pen chenglok, lahai do-an a-list abangke nelitum amut pisi tekang-etlo, halaso atengsi alanglitum abangke klemponpo pusi alanglitum abangke, PGR along trading license 80 ke cancel. Oh, lapen PGR along abang ta trading license do-an abangke ko-an ma dak trading license kedo ke angton ke cancel thailo. cancel etlo. He non abangke hala dukan abang kapabonji aphan abang, kapangkir binti kapangkir order aphan abangke sorkar ahin pen klemponpo lapen angdeng abang dengponpo abangsi alangtum ningjeponlo. Lake nelitum le kaningje pu alam kalilo, sorkar ahin pen Chief Minister kaningje alamlo. Lasi Chief Minister kaningje alam chekok kroi lapen klem pulo ta lake choropo, sitame jongsi kroikre pulote lake neli nanglitum pen chenglok kadokave do-ansi rat atumsi laso along abang isi angtong kachepat do abang anuttin along ta arpu derlo, kachesong ne chesongpon rapet nangpo, non ta kachesongpon pensi ahokpet abangke isi isi tame kechunponlo. Arnisi rat ameipi phalo, rat ameipi kepha ajoinesi konane konane ke asap vet tame angthek chepaklang nangkoklo. Athe laso kachingki kachethan ke ahokpet ke January 17 si itum aphan ke review meeting nangkepha. Ta non chiklo jon aphi pipolo nangpharong ke. Amutpi abang konane konane abangke ephan abangke nangpangkri ason kedotanglo, erdi kave. Rat ameipi phalo, rat ameipi kepha pen eviction notice ta elong longni eklangphitlo, kachingki kachethan nanghangphitlo lapen pini laso isi isi angdeng abangke pini kecheng kechunpon lapen kapaplengponji aphan alam chak alamthe abangke chepaklang nangkoklo. Lasi amutpi abangke chesonglo pule ke-un-edeji alam ave, arjap thiplo pule ke-un-edeji alam ave, amutpi abangke methang angbong klemkledet, chokchedet pusi kachesonglo mati. Klemkledet, paplengkledet pusi kachesong karjaplo pulotangte, la chesong rapet hijan angbong abangke, lapen opposition atum noi, party atum noi, song keklem atum noi, laso along abangke kachesorsa, lapen kachejong abangke avedet nangji pu halaso abangsi amutpi abangke kadokave Karbi Anglong arat do-an anta pachini lapen konane jongsi akechokche kelele dokoklo pulotangte, hala abangke bidi sore chepachoi seroi pen, chingki seroi pensi chepakengponsi, halaso mane kemesen aphan abang, a greater interest of Karbi Anglong, mane amutpi abang angkangpi Karbi Anglong aphan akimi kechok aphan abangke, methang angbong Karbi hijan abangke, bangso nangpangnekchoi, bangso nangpaber, bangso aphan kacheparem atovar pen anparta methang angbong abangke eklaivet pen chepaklangsi keme amutpi abang hala. Ta first tripartite talk abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen State Government atum abangke positive response longlo ma nanglitum? Kechengsi positive response kali pusi itum ke dak ning samsip si chethanlo. Ning samsip si rat ameipi dak kachesonglo si nikep ta itum apor pilo ke. Kechengsi first tripartite talks abangke konane ke ning kangsamse dokoklo lapen keplengple dokoklo. Keplengple dokok ajak klemlo mane. Tame halaso keklem pen abangke ning samselang, klemthu nanglang. Apotsi halaso ning samse pusi nelitum ke nanglitum kopima keklem tang an ke ning samse pusi neli thiplo. Nanglitum ning samse penap pen kopima keklemji, ning nangpangsamji nangpangsamse ta haladak si dopo. Apotsi kedamtang an keklem ke nelitum ke ning samselang pusi penap pen pilo nanglitum keklempo. Halason thotsi Longkoi adim amen ke nelitum pilo, PGR along, lapen VGR abang separate la lake alangtum lake PGR pen abang pachiraprelo. Amutpi laso kachesong amatsi lake PGR lapen VGR aphan le panong lorle amutpi ha kecheng pen ta. Ha choche chunje kachesong pen mata amutpi ke lalo, non laso kachesong abangke 1951 pen pini arni an ningkan 70 mate 70 years ani Karbi Anglong along kopi pisi kechokche ma hala he kechokche alam ansi amutpi ke pini ladak abor si kepursi isi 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 alam si lang. Longle phelang pen chenglok isi a-issue aphan otvet kali. Semhan district longlo pu pen ke akesung do-an alamsi ladak kachingki kachethan pon pon. Apotsi konane konane ke itum abangke ladak ke ningding ningjon abang ta masap suve tame lapu abangke ilitum angbong ta kachingki kachethan abangke kedo kenangsot. Lapen anpar abang tame longle aron avelang. Land alienation abang ta, land alienation a-bill abang ta, laso file abang ta non Advocate General pen chingki, jongsi lamrai jongsi longdetlo pulo tangte labangke state government pen longle aron abang ta council aphan nangpiserakpo lapen nangpachok piserakpo pu alam si alangtum abang nangputu labangke next review meeting dolo pen laso abang paklarponpo. Lapen adunthu abangke electoral roll, separate electoral roll abangke laso abang ta non kopi kosong dengma abangke council pen latum non puthot thu isi talks abang latum hangthupo. La council pen talks hangdetlo pulote laso aphi abangke la separate electoral roll aphan abang ta state government pen eson abang angdeng kedengponji aphan mane kapachok pontedi aphan abangke labang ta alangtum lamthe abang paklangponlo. Si amutpi abangke state government pen lamthe paklang mukha ke lahelo, lasi dak kechok kepleng kepleng ple kechok kechokche hala abangke ilitum alongsi kadokave dolo, ekeng chekok ke, iri chekok ke, apotsi ning kangsamsel pen karchap kethurlo kachesonglo amutpi alam ke halala. PGR pen akaprek along ko-an pu ma jongte la eviction ji pu? PGR pen akaprek abangke long sirkep, long kre sirkep. Labangke Uttar Borbil VGR, lapen dothulang Longsekjan VGR, lapen dothulang Hidibonglong VGR. La longthom abangke VGR abang separate ot ponvetpo. Lapen dothulang Borlangpher along LP, ME lapen High School, Borlangpher Kisan Hindi ME, LP and High School, Borlangpher Soil Conservation, Langkaijan along dopo, Dudu Colony mate Khan Bosti, Langtibuk, Kheroni Forest and Soil Conservation Land, Bokajan, Jadap, Raigran, Silonijan Market Area, Lamsakhang Tribal Welfare Cooperative Farming Society Land, Hawaipur, Jirim Bazar, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen Liladhar Teron pu chuning het jong, ke Teron hem along le kacherai do, haladak abang eviction klempo, lapen Stern College dui, Hanjanglangso, lapen Lahorijan along, block number 1 haladak eviction keklem ladak non long. Ni ko-an angbong lo lake klem ije? Laso abang keklem ke lake non, hithi aroi angbong si latum angton notice pi-etpo. Ningve si la non piningve kachingki kachingvai laso meeting mainus song si lahai abangke angton list abangke dak tangdak pon-etpo pu abang si alanglitum abang pilo. Laso aphan abang eviction keklemve ke, council si klempo, council chepangtangpo tame state pen ke full support dolo. Amutpi abang pini dak kachingki ke lake state government pen chot kali, council pen si kachingki, council, state government lapen halaso ateng pen, laso ateng pensi Karbi Anglong along konatsi pisi klem nangji abangke law enforcement mate police force abangke state pen abangke kopima kenai hala abangke pipa jirpo, arjak lang-unpo, halason keklem abangke, bar ponbom pu alam abang si lam abang cheparai ponlo, laso pen abangke rat along si itum kadokave ta kangsai pon abang pado pon tiktiklo, inghong tiktiklo, hala le. Volongkom Aji along, eviction aning samselang pusi arjulong, irrigation alongle along. Laso aphuthak nangli pilo puji pini kachingvai do ma laso aphuthak along? Volongkom lasi rat atum aning kangsamse kopima along ko-an ma PPC aning kangsamse ma lahai do-an alam si alam paklanglo. Apotsi Volongkom Aji pi haladak la irrigation alongle konatsi eviction keklem ma. Hala eviction keklem do-an abangke ning samselang pusi ning samse pusi pini dak kaningje daklo. Recho do, habe pinpo atum do, rong asar atum ta do, inut banghini atum la do-an pensi rat do-an si pini dak kachingki la bang phokep thokep bang amuluk do lapisi chingkilo, ning samse pusi ningje daklo, apotsi konatsi kepleng plenang ma, irui angbong ke Volongkom Aji along abang angton clear ponpo. Halaso abang si alangtum dak lamthe abang chepaklang ponlo. Lasi hala abangke apor si ethanpo, jongsi chokche pulote rat atum chesik mega tonoi kachesong abang chingkit nangpo amutpi ke hala lo.